Vale. Tengo que ir a la casa. Y ahora es como justo llegan, matan a todos, ya sería. Es que los oyes. Las balas de sal duelen, ¿verdad? ¿Qué me has visto? ¡Oh, chaval! Pasé horas queriendo pegarte un tiro en la cabeza, pero... luego se me ocurrió... ¿por qué no entregarte a mis amigos y que pasen un rato contigo? Se ve que los capullos de tus colegas decidieron salir con disfraces de Halloween, ¿no, Slim? ¿No os había dicho que era especial? Los tuyos se largaron, chico. Claro que habrán encontrado algún testigo en Sinclair. Pero este es el más importante. Sin él, no será más que la palabra de unos negros de mierda contra la de blancos temerosos de Dios. Joder, al final, puede que hasta me elijan gobernador. Me alegra saber que no has perdido tu ambición. ¿Sabes cuál es el problema con los tuyos? Creéis que podéis ganar. Que tenéis algo que ganar. Pero eso no pasará jamás. Si naces siendo un negro roñoso así, morirás. Vamos. Divertíos. No te muevas, hijo de puta. ¡Hostia! ¿De dónde vino esto? ¡Mierda! Sí, no, de ahí no sale, sí. De ahí no sale. Pero... No te preocupes por mí, cielo. He llegado a lo alto. Tú atrapa a Slim. Y recuerda, lo necesito. ¿Sí? Hazte vale correr mientras puedas. ¡Sacadme de aquí! No podemos seguir perdiendo hombres a este ritmo. Que voy. Ah, sí, sí, no puedo. ¡Disparad! ¡Hay que protegerse! ¡Ha matado! ¡Me tiene atrapado! Mate. ¡Lo tengo a tiro! Ese Jimmy no es un blanco precisamente pequeño. ¡Apuntad! Ya veo a Slim. Ese cabrón viene hacia mí. Parece asustado. ¿Por qué no acabamos con esto? ¿Qué dice? Acercarse ya. Corre, corre, corre. Nadie tiene la culpa. ¡Que alguien dispare al francotirador! Está
Están aquí al lado, ¿no? Hostia, me joden. Y ahora a la chica. ¡Corred, cucarachas de mierda! ¡Que alguien haga algo con ese puto asilo! ¡No te levantes, gilipollas! ¡Tragar mierda, gilipollas! ¡No puedo moverme, joder! Mucha gente, tío. ¡Joder! No. ¡Estoy a cubierto! ¡Y me muero! Vale. Necesito algo grande. ¿Dónde están? ¡Cuidado, que salpica! ¡Sal de ahí! ¡Cielo santo! ¡Ronzi! ¡Ronzi! ¡Joder, Ronzi! ¡Tengo que cambiar! ¡Estoy acorralado! Vale, es algo. ¡Tengo a tiro a ese estúpido hijo de puta! ¡Hay que buscar un... Si el que me vale es una barata. ¡Cabrón, me tiene arrinconado! Vale. Estás acabado aquí, Slim. Estás pasando de la raya, chaval. De mi coche. Voy. Se va Mierda, largadísimo. el cabrón intenta escapar. Ataja a campo otra vez. ¿Tienes 7 vidas o qué? Si tu culo hablase. Tuviste suerte y vimos los disparos mientras escapábamos. Anda, Dios, tío. ¿Habéis dejado escapar a ese tipo? ¡A por él, joder! ¡Ah! ¡Lo veo! Cuidado con la pintura, no me lo rayes. Ahora no. Ahora lo que estoy. Tenemos encima a los chicos de Slim. ¿Serio? Ese hijo de puta nos está sacando mucha ventaja. Vienen más ayudantes. Písale. No permitas que Slim se escape. Te vale correr mientras puedas. Hago las copas del que se cargue a ese cabrón de por vida. No Ahora vas viene a el tuyo salir primero. de la parroquia de Sinclair con vida. Ese hijo, dale fuerte, soldadito. Pero vale. No permitas que ese panochas te saque ventaja, cariño. Písale. No permitas que Slim se escape. So deep, deep inside of me. My love reaches so high, I can't get over it. It's so wide, I can't get around it. Oh, nowhere to run, nowhere to hide from you, babe. Just can't get away from you, baby. No matter how I try.
¡Maldición! Vale, tío, me cago en Dios. Esto no tiene sentido. No pudo suceder así. Vale, a ver, reinicio, pero no me pongas eso. Se queda todo extraño en plan. What the fuck is that? A ver. No permitas que ese panochas te saque ventaja, cariño. Están pisándonos los talones. Ese hijo de puta nos está sacando mucha ventaja. Son unos mierdas. Quítatelos de encima. ¿Sabes con quién te la estás jugando, chaval? Hago las copas del que se cargue a ese cabrón de por vida. Ya está. Acércate bastante para que pueda disparar. Le hemos dado. Ya vale de correr, Slim. ¡Vamos, chico! ¡Tengo algo para ti! Una mierda, amigo. Sí, tengo algo para ti. ¿Me escuchas? Te oímos, cabrón. Tiene gracia. Pensé que iba a morir en la mecedora de mi porche. Bueno, pues vea que no. ¡Vamos! Acabad con esto. No. Con matarte no lograremos nada. Pero dejarte vivir. Y hacer que respondas por toda la mierda que has hecho. Ahí comienza el cambio. Además, es de suponer que ser un polirracista no te hará muy popular entre los demás reclusos. Tengo conocidos. Conocidos muy influyentes. No pienses que... Canalla. Ya, policía. Venga, creo que ha llegado la hora de largarse de la parroquia de Sinclair. Aviso a las unidades disponibles. La policía no dejará de buscar a Slim. Debería ir a casa de mi padre. Están investigando. Tenemos encima a los chicos de Slim. Enviamos unidades adicionales. Vienen más ayudantes. Del tuyo, cariño. No jodas. Chocoate, por favor. Estaba motivado con la canción.
Llevemos a Slim de vuelta donde mi padre. Tenemos encima a los chicos de Slim. Enviamos unidades adicionales. Vienen más a... cuidado con la pintura, no me lo rayes. Sí, ¿no? Ahora. Aquí los que vienen ahí. Ah, se quedan aquí. Adiós, cariño. No dejes que esos cabrones destrocen mi coche. Slim pierde amigos con rapidez. ¿Le has Ahí no. dado los huevos a la negra equivocada, hijo de puta? Que se cayó encima. Están pisándonos los talones. Son unos mierdas. Quítatelos de encima. No, no me Vienen más ayudantes. No dejes que esos cabrones destrocen mi coche. Coño, pero bien. Están pisándonos los talones. No era por ahí, sí, pero me cagué. Otra vez, tío. Tío, voy a tener que reiniciar por esto. Joder. Código 35. Personas Deberíamos relajarnos en casa de mi padre. Le gustará saber lo de Slim. Tenemos encima a los chicos de Slim. 25 años de edad. Otra vez, tío. Estatura superior a la media. Estoy flipando, estoy flipando. Estoy flipando. Código 35. Personas La policía no dejará de buscar a Slim. Debería ir a casa de mi padre. Tenemos encima a los chicos de Slim. Cojones. enviamos unidades adicionales. Vienen más ayudantes. Adelante, señor Clay. No dejes que esos cabrones destrocen mi coche. ¡Uh! Están pisándonos los talones. Adiós, cariño.
con rapidez? Ay, sí, no, está juego. Son unos mierdas. Quítatelos de encima. Vienen más ayudantes. Mira esto. Dale fuerte, soldadito. La partida queda cancelada. Repito, abandonen la... Deberíamos relajarnos en casa de mi padre. Le gustará saber lo de Slim. ¿Qué te lo llevas, Roxy? Estaré mucho mejor cuando Slim Beaumont esté encerrado. Lo has hecho muy bien, Lincoln Clay. Aparca ahí delante. ¿Dónde quieres a Slim? Ahora me encargaré yo. Ve a hablar con mi padre. Tiene que saber lo que está pasando. Sí, como si nada, palabras. Hijo, antes o después tendrás que aprender a agacharte. ¿Y Beaumont? Aún respira. Está en el garaje. ¿Se ha defendido bien Roxy? Joder, mucho mejor que bien. Ella tiene clase, la voz. Ajá. Bueno, tú también colaboraste. ¿Piensas quedarte? Nos vendría bien tu ayuda. No sé. Lo dejo caer. Siempre serás bienvenido aquí, Lincoln. Me alegro de volver a verte, la voz. Antes o después, vas a tener que vivir tu vida. No lo olvides. Bueno. Pasa. Pechos. Oye, me marcho, solo quería decir... ¿Estás bien? Sí. Claro. Pechos. Bueno, no. No estoy bien. Una parte de mí se pregunta si esto servirá. Aunque saquemos a Slim de la ecuación, lo único que veo es dolor y fealdad en el mundo. Alguien me dijo una vez que si solo buscas la maldad en el mundo, no verás otra cosa. ¿Sabes? Roxy Labo, eres una de las personas más luminosas que conozco. No permitas que el mundo te arrebate eso. Qué bonito. Baila conmigo. Vaya. Yo no sé bailar. Bueno, solo está. Entonces, si yo soy luminosa, ¿qué eres tú? Creo que eso no lo puedo decir yo. Te vendes muy barato. Lo haces. Crees que solo cuentas con fuerza bruta. Pero tú también brillas por dentro, Lincoln Clay. ¿Cómo lo sabes? Bueno, porque estás bailando conmigo. Qué lista eres. Máster de inteligencia. Qué bonito. Ay, que llora. Roxy, Sí.
Y ahora viene el sexo, ¿no? Sí. Ay, gracias. Ya me estaba poniendo nervioso. Oh, hago su pipa.